Så skriver vissa röstsäkra klockan. Kessiger varje gång kan vika. Eto, diolch yn fawr, guys. Da chi'n bangen chwarae teg o gymaint yna chi wedi allan o. Ac mae'n briliant bod hyn yn digwydd yn ola. So, o mi o briliant. So, diolch yn fawr, ta-ra, mae'n helpu noson. Mae Bryn fawr ar y fyr, os da. Mwynhewch noson ar wsos.